Акоммуналтә ҵакы змоу аобиектқәа рхылаԥшра, реиҭашьақәыргылара, урҭ рсанитартә ҭагылазаашьа агәаҭара уҳәа анхарҭа-коммуналтә маҵзура анапынҵақәа маҷым. Ишьақәыргылоуп анхарҭатә маҵзурақәа рсиа, иҟоуп акоммуналтә маҵзура. Ҳәарада, ауаҭахқәа рҟны инхо ауааԥсыра ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аӡы, агәамкажьырҭа, алифт уҳәа рыла еиқәыршәоуп. Аӡы нааныркыло ыҟоуп, аха уи зыдҳәалоу аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа роуп. Иҳәатәуп, шықәсқәак раԥхьа уахынла аӡы ааныркылозҭгьы, уажәы ақалақь аҿы уахгьы-ҽынгьы аӡы шҳамрымхуа. Аха акоммуналтә усқәа ахә рыхшәаалатәуп. Ус иҟоуп аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы. Анаҩс урҭ ашәарақәа шьҭхоит аҩнеихагыла иагу иабзоу арҽеиразы. Иазгәаҭатәуп, ҳтәыла ауааԥсыра рыхәҭак афымцамч ахә ахшәаара шырҭахым еиԥш, урҭ амаҵзурақәагьы ус ауп ишрызнеиуа. Иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа анапхгара номер 1 ҵакырала иаҵанакуеит Ҷоҷуа имҩаду инаркны Кьалашәыр ацҳанӡа. Аӡы, агәамкажьырҭа, алифт уҳәа зҵазкуа акоммуналтә маҵзурақәа рыхәԥса ҳаракым. Убас шакәугьы, аԥара зшәо ауааԥсыра 40% иреиҳам. Шықәсык иалагӡаны 1 200 000 аԥара ылҵуеит. Аӡы азыҳәан аӡәы иҟынтәи 40 мааҭ, аӡәы иҟынтәи амусор азыҳәан 27 мааҭ мызкы, хаҵоу уаҭах, мааҭк 60 капеи квадраттә метр азыҳәан. Егьи 2 мааҭк 23 капеи квадраттә метр. Ашәара хәҷык ицәыуадаҩрақәа рымоуп, хәҷык изеилымкаауагь дыҟазар ҟалап, аха апроблема ахьыҟалаз аҩнык, секционный дом аҟны апроблема ҟалар, уи дара иршәыз аԥарала апроблема ианықәзаалак иҳаӡбо. Шьоукы еилыркаауеит, шьоукы ирзеилкааӡом. Хәыҷы-хәыҷла наиара аҭыԥқәа аҟны ҳнеиуазар. Иҟоуп шықәсы рацәала аԥара зымшәо ауааԥсыра. Урҭ изныкымкәа адырра рырҭоит, анаҩс рус аӡбарҭахь иршьҭуеит. Уаҟа ирыдыркыло аӡбамҭа инақәыршәаны ауал зқәу хәҭа-хәҭала ашәара идырҵоит. Иазгәаҭатәуп, аҩнеихагылақәа рҿы лассы-лассы ишцәырҵуа имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иаҳҳәап, ахыб аӡы кылсуеит, мамзаргьы аҩны аӡы аҵалоит. Уи зегьы арҽеиразы иаҭахуп афинансқәа. Илауҵаз ауп иааурыхуа, рҳәоит аԥсуаа. Ус анакәха, ианаамҭоу иушәар, иахәҭоу ацхыраара уоуеит. Секционный ҩнқәа рҟны инхо иааины шықәсык аҟынтә знык иушәар, ауаҩԥсы, иахьа ҳкоммуналқәа ахәқәа иҟоу имаҷуп, избан акәзар, ҳаԥыхьа на 100% иацлоит. Избан городское собрание ишсаҳауала, убыржәы 40 мааҭ аӡы азыҳәан аӡәы изыҳәан ишәозар, 80 мааҭ ишәалоит ҳаԥхьа егьи ашықәса иану инрыдыркыло сыздыруам, аха ацәажәарақәа цо. Иршәар, нас ҳнапқәагьы ҳарԥылоит, ишԥасҳәари, ихәҭоу аус ишахәҭоу еиԥш инаҳагӡоит. Убри СВТИ аҩнқәа иҳарҭақәа зегьы ахәыԥқәа иҿыцны иҟаҵоуп, аха ақәа кылсуан рызынтәык. Текущий ремонт аҳаб ахьӡала хҩнык убас аремонт рзыҟаҳҵахьеит. Апроблема змоу аподвалқәа аӡы хыҵуоуп. Аподвалқәа аӡы, нас абри Кьартава 30 аподвал есымша аӡы ыҵоуп, избан акәзар, грунтовые воды ҳәа иашьҭоуп, убри егьа иҭугаргьы, иҭарагьы иҭамлар ауӡом. Иршәоит урҭ рыҩны ахыб, 3 миллионк почти иахәнырҵеит администрациа. Иазгәаҭатәуп, ауал зқәу аҩнқәагьы лассы-лассы ацхыраара шырзыҟарҵо. Иаҳҳәап, ахыб аӡы кылсуазар, ианыршәо ҳәа иԥшӡом. Аха ииашоума, еснагь изшәо рыла еизыргаз аԥара изымшәо аҩны ианахҭнырҵо? Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа анапхгара номер 2 аҿы акәзаргьы, 40% ауааԥсыра роуп акоммуналтә маҵзурақәа аԥара хызшәаауа. Амуниципалтә усбарҭа анапхгаҩ иажәақәа рыла, изшәац роуп изшәо, еиҳаракгьы атәанчаҩцәа, мамзаргьы альготақәа змоу. Еизаҳгогьы маҷуп, ацхыраара злаҟаҳҵогьы дара иршәалоуп. Ахьынӡаҳзааӡо убраара ҳаргьы, нас дара шаҟа иршәазаара ҳаргьы убраара ҳрыцқьон. Аҩны ауал зқәыму, алашара иаҵанакуама, аӡы, ахыбра, аподъезд, урҭ ҳрыцхраауеит, аматериал раҳҭоит, иҳаԥсахуеит. Убра ацхыраара рзыҟаҳҵоит, убра ҳрыцхраауеит. Абыржә аҵыхәтәантәи аамҭазы ацхыраара зышәҭаз, насгьы иарбан цхыраароу ирышәҭаз? Ԥшьыџьара-хәыџьара ахыбрақәа ҳрыцқьеит. Ԥшьыџьара-хәыџьара аподъезд аремонтқәа рзыҟаҳҵеит. Усгьы алашара иаҵанакуагьы ацхыраара раҳҭеит, арубинникқәа ҳаԥсахит, апроводқәа ҳаԥсахит, нас иахьынӡаҳалшо ҳаргьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Иҟоума шықәсы рацәала аԥара зымшәац? Иоуп, аибашьра алгеижьҭеигьы, нас, ус ҳҳәап, изымшәацқәагьы ыҟоуп. Убырҭ ирзыжәуеит. Суд иаҳҭоит. Иашәҭахьоума асуд? Ну, ҩыџьа аахыҩк аҳҭахьеит. Уигьы нас иаҳҭахӡам, ара ҳрацәажәоит, иахьынӡалшо, иахьынӡауа, нас зынӡа инырмуӡалак, ус ҟаҳҵар акәхап. Хәҭала ишаны, ишәартә еиԥш убыс рыдырҵеит. Аԥара ашәара асистема акәзаргьы акырӡа идырмариеит. Уаанӡа анапаҿы иршәозҭгьы, уажәы досу илшоит ихала абанкоматқәа ахьгылоу днеины ашәара. Асистема даара ибзиаӡаны ишьақәыргылоуп. Абанкомат гылоуп. Ауаҩы данааилак, личный лицевой счет ҳәа иоуп, ирҭоит. И абанкомат аҿы аԥара ишәоит. Убра шаҟа иқәу уаланаҵоит? Зегьы инарбоит, иқәу инарбоит, шааизаанхаз, шааишәаз, зегьы-зегьы ачекқәа инапаҿы инаҭоит, уа ишәаны дцоит. Уи ара мацара акәӡам иахьгылоу, ҩыза абанкомат ахьгылоу зехьынџьара ашәара рылшоит. Ас еиԥш асистемақәа шьҭа ишаҟаҵои? Ну, шьҭа шықәсык аараӡоит. Уажә зыӡбахә ҳҳәо амуниципалтә усбарҭаҟны ҵыԥхтәи ашықәсазы илҵит 1 500 000 аԥара, сынтәа арбагақәа еиҳа ирыцлеит. Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭа-коммуналтә маҵзурақәа рдепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, иааидкыланы ауааԥсыра 20% роуп изшәо. Ахәԥсагьы 2013 шықәса раахыс ирмыԥсахӡац. Уажәы ахәԥса ашьҭыхразы ақалақьтә еизарахь адокумент рышьҭит, иахәаԥшраны иҟоуп. Макьана акоммуналтә цхыраара ахә ахызымшәаауа ауааԥсыра анырра рырҭартә азин шьаҭа рымаӡам. Уи ариашаразы апарламент ахь анашьҭразы ақалақь Ахадара адокумент азнархиеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.